เมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้ไล่ตัดเหรอนี่เพิ่งตัดนะแข่งเซฟไว้ก่อนมันกลับมายังไล่แล้วไม่ได้ตัดใช่ไหมไล่แล้วยังอยู่ดีใช่ไหม ตัดจริงด้วยเดี๋ยวเธออ่ะใครเกิดเอ่ยอ่ะเดี๋ยวปิดเกนชินก่อนแล้วกันขออนุญาตปิดเกนชินก่อนเด้อขึ้นวันใหม่ละใครเกิดซูโครสวันหยุดเดี๋ยวเราสับไปโซนนู้นก่อนแล้วกันปุ๊บหงุดหงิดตัวเองอ่ะมือลั่นอ่ะโอเค Traveler, what a surprise! I didn't expect to see you here. I bet you didn't waste any time as soon as you heard that Inazuma was organizing a test of courage event, right? แล้วประเด็นคือเป็นซับเยอรมันด้วยกัน Oh, what am I doing? Well, obviously I'm here scouting out the place. ของฝั่งญี่ปุ่นจะเป็นเฮโซขึ้นมาแต่ของฝั่งอังกฤษจะเป็นอิโตะสวัสดีคุณแม็กซ์มิชแมน is the Genshin Impact version 3.3 special program. Let's roll the version 3.3 trailer. มันเศร้าอย่างนี้วันนี้เราเป็นอะจริงๆก็มาทุกวัน A friendly word of advice. Test of courage events tend to give rise to a variety of strange rumors and stories. So please, be sure to exercise caution. How was that? Were you scared? แต่อิโต้ก็เป็นโอนีนี่หว่าก็เข้ากันได้แหละ Who goes there? So is there really a ghost around here? Why this time I have a feeling that it's staring right at us? Are you talking to me? มีประเทศไหนนะที่ไม่มีผีมันจะมีทุกประเทศเลยนี่ Jester, I have completed the task you gave me. From this day forth, Balladeer and Kabukimono will cease to exist. Did you really think you would be able to see through my plan? Dottore. Dottore. In that case, จะเวอ I'll ร์ชัน take some ภา time ษา for ไหน myself now. ก็หัวเราะสะใจทุกภาษาเลย Squall and Fury. แล้วทำไมมันล้างเซตติ้งเราทิ้งอ่ะแล้วว่าเราปิดไม่ได้ไม่ได้เลยแป๊บหนึ่งนะเราขอเซตติ้งแป๊บนึงออปชั่น Dare to mess with me? Window off แล้วเราตั้งปิดแบ็คกราวด์ไว้นี่นะ Too late for regret. Have fun with this gift. Scaramouche, the mere fact of your utility does not make you indestructible. ขออภัยมันสดกันนะจังหวะนี้เลย
โค้ดอันนี้จริงๆไลฟ์ที่แล้วที่โดนตัดไป แล้วแปะไว้นั่นแหละแต่ว่าใครยังไม่เติมก็อย่าลืมเติมเดี๋ยวมันจะหมดอายุตอน5 โมงเช้าพรุ่งนี้ใช่ไหมหมด5 โมงเช้าพรุ่งเฮ้ยไม่ใช่5 โมงเช้าบ้านเราดิมันต้องเป็นกี่โมง VTC -5เดี๋ยวนะ7 บวก 5 12งั้นก็5 โมงเช้าถูกแล้ว5 โมงเช้าบ้านเรา-5 บวก 7 12ห่างกัน12 ชั่วโมงก็หมด5 ทุ่มของฝั่งอเมริกาใช่ไหมแต่ว่าจะเป็น5 ทุ่ม5 โมงเช้าบ้านเราAnd welcome to the Genshin Impact version 3.3 special program. I'm your host, Sarah Miller-Cruz, the voice of Lumine in Genshin Impact. And today I'm joined by... Max, the one and only middleman, voice of the one and only Arataki Ito. And I'm Patrick Pedraza, voice of the Wanderer. But up until now, travelers have only known me as Scaramouche, and everyone's been battling me in the game lately.Yeah, that's true. But to be fair, it's a really cool fight. It's a really cool fight. Yeah, I know. Anyway, I'm super excited to have the chance to share some upcoming content with everyone. What did you all think about that trailer? Okay, so I definitely saw Irminsul in there, and I am really excited to find out more about it. นั่นคือ Irminsul จริงเหรอ Yeah, that trailer had everything. It had everything. It had action. It had drama.It was lighthearted in places, but it was dramatic. Yeah. Dude, I'm just super stoked for everyone to see Scaramouche's backstory. เราจะได้เห็นอะไรอีกของ Scaramouche แบบ Well, เต็ม speaking ๆแล้ว of สินะ that, แลบ following ลิ้น the ด้วย story's development, Scaramouche is still in Nahida's custody. So I bet the question everyone's wanting to know is how he'll become the Wanderer. Yeah, for sure. And there's quite a story behind that.If you're interested, then be sure to play through the Archon Quest Interlude chapter in version of Genesis. เป็นบทสลับฉากล่ะ Inversion of Genesis Oh, come on, man. You can't just leave everyone hanging like that. How about some hints? Come on, please. Please. All right. How can I say no to a cute chibi Ito? You can't. Here's a little preview from the quest. นี่เป็นบางส่วนจาก Quest Two people at the academia today talking about an essay. Turns out their topic was about the Tatarasuna incident. From what they were saying, it sounded like lots of Tatarasuna's history is still unexplained. And most of the information we have now is just from people filling the gaps with their imagination. At least that's what they thought. เป็นเขาเรียกอะไรได้รับบทใหญ่ในบทสลับฉากเหมือนตอนเช่นเหอกับเย่หลานใช่ไหมอันนั้นก็ไปคนละบท Wait, why are they talking about Tatarasuna? I guess we'll have to see. It is interesting though to see the Traveler, Nahida, and Scaramouche แล้วเราจะได้กลับไป all ตาตาราซึนะ together. กัน Yeah, but in this interlude chapter, Nahida will task the Traveler and Paimon with keeping an eye on Scaramouche while we go with him into Irminsul in search of some information. Oh, interesting. So obviously Nahida must have some reason for deciding to keep Scaramouche around. Oh yeah, totally. And I'm liking Scaramouche's new style. Ooh, dude's looking sharp. Heck yeah, always. Nah, right. And at this point, he's known by a completely different name, the Wanderer. I love that name. Okay, so I know I'm not the only one who's curious about what happened. I mean, it looks like he's really changed a lot. Yeah, for sure. But I'm afraid that's all we can show for now. Travelers will have to experience the story for themselves in-game. I mean, it's better to explore the storyline without too many spoilers, right? True. Yeah, I guess you're right. Okay, we'll leave the rest for travelers to discover themselves. But the Wanderer is also going to be a new playable character in version 3.3. So let's talk about that. I'm sure many of our viewers are curious about his talents. Heck yeah, sure thing. Let's have a look at the Wanderer in combat. There's no need to exchange pleasantries. It's rather pathetic to force a conversation just to occupy silence. The wind rises.
your head. All right, ทำไมเสียงมันดังขนาดนั้นนะ help introduce the Wanderer for us. Sure thing. พ่นน้ำลายใส่เราด้วย Wanderer is a catalyst user and has an animo vision, so he uses wind blades to perform ranged normal attacks. Wait a second, wind blades? Not the same as the Traveler's wind blade, though. Okay. So, as everyone probably already noticed, the Wanderer can hover in the air when he casts his elemental skill. Upon using his elemental skill, he will first deal AoE damage before leaping จะ into สร้างความ the เสีย air โดยรอบก่อน and จากนั้นก็กระโดด entering ขึ้น a ไป hovering state. So, while hovering, the Wanderer's normal state. and charge attacks will be converted into Kugo, Fushudan, and Kugu Tofukai respectively. The damage they deal and their AoE will be increased. Their damage will be considered normal and charge attack damage, respectively. Also, Kugu Tofukai will not consume stamina, and he can remain hovering for a certain duration. That's so awesome! He can fly! I know, right? But he can't stay hovering forever. While hovering, the Wanderer constantly consumes Kuguryoku points to maintain his hovering state, which is the blue meter you see on the screen. Even if มี he แถบ doesn't move or attack, hovering แถบ will สี still consume Kuguryoku สีฟ้า points. ข้างๆตัว Okay. So this mechanic works a little differently than our typical stamina meter. There are many possible actions the Wanderer can perform while hovering in the air, which all rely on Kuguryoku points rather than stamina. So, for example, sprinting mid-air will consume additional Kuguryoku points to accelerate mid-air, and holding the sprint button will cause persistent point consumption to maintain speed. So, this effect will replace his default sprint. Jumping expends extra Kuguryoku points to increase hovering height. Holding jump will cause persistent Kuguryoku point consumption to keep increasing hovering height. Of course, running out of points will end his hovering state. Oh, okay. So travelers will need to plan their actions while hovering. Exactly. So, with his talent, Jade Claim Flower, Jade when Claim casting his Flower. elemental skill, if it contacts Hydro, Pyro, Cryo, or Electro, that instance of the skill will receive a corresponding buff effect depending on which element was อ่า contacted. มีบัฟ Uh, จาก so, ท่าที่ for สำคัญด้วย example, increasing his Kuguryoku points cap, attack, crit rate, or restoring a set amount of energy upon hitting opponents with a normal or charged attack. The Wanderer can have up to 2 different kinds of these buffs simultaneously. อ่าได้สูงสุด Oh, บัฟ look, สอง check ชนิด that out. Part of the halo behind him changes color depending on the buffs you get. So travelers will be able to easily understand what effects the Wanderer currently has. I like that. It's helpful and still looks really cool. Yeah. โอ้แต่ว่า So, after มันได้ไม่ unlocking สุด another ถึง talent, Gale's ทุก Reverie, บัฟใช่ไหม when ได้ the สูงสุดแค่สอง Wanderer บัฟ is in the hovering state, if his รีบกดสี normal แล้วจะ or ได้บัฟ charged มากขึ้น attack hits an enemy, แล้วจะเป็น there's a set chance to gain another เจ็ดสี buff ได้ไหม effect, allowing เจ็ดสี him ไม่ to นี่เจ็ดแสง sprint แต่มันมีหก mid-air ขีดเองนี่ without consuming Kuguryoku points. Additionally, this buff effect will fire wind arrows to attack the enemy. Ooh. Oh, dope. I'm sure extra buff effects like that will go a long way for players when they're in combat. Yeah, for sure. And if you've noticed, there is a เป็นตัวละครที่ดูเล่นสนุกนะ aura of light around his body to indicate when that buff effect is triggered. Saw that. That's pretty cool. I love all the detail they've put into the Wanderer. All right, this brings us to the Wanderer's elemental burst. Sweet. Yay! So, check this out. Upon unleashing his burst, he compresses the atmosphere and stomps it down toward the enemy. So, travelers should note that if the Wanderer is in a hovering state when he unleashes his burst, then the hovering state will end and he will begin descending after the burst is completed. Okay, this stomping animation is a little aggressive. Yeah, but it's cool. I know, and it actually suits his character. Mm-hmm. Yeah, I can't help but agree. Wait. เชื่อไม่ได้ Let's not forget about แต่ก็ the เห็นด้วย exploration talent. Ah, yes. This is an interesting one. The Too Wanderer late to can laugh. decrease the mora required when ascending bows and catalysts. Hey, now you can never complain about อ๋อ saving more. เป็นสกิล am I ตรงข้าม right? ของฝั่งไรเดน Yeah, ไรเดนจะลดราคาไอ้นี่ Alright, now ลดมอ that ร่า we've ที่ seen ต้องใช้ the ในการอัพ Wanderer, ดาบกับ let's ห move อก on to the next new character. แต่ของ Are you วันเดอร์จะเป็น I'm รถของ ready. Yay! สื่อเวทกับธนู What did you say? Oh, ก็ I'm เป็น old ฟาริ now, ซาน so every other phrase escapes my ears. Try calling me Madam Farozan. แม่ดามฟาริซาน Look that up. น้องโดนขังไว้หลายร้อยปีใช่ไหม Huh?
that you would like to learn more about? อยากได้ฟาดูซาน่ะ Pressure-based puzzle mechanisms? The base layer design of มันไม่ได้แน่เลยถ้าเกิดเรากด10 โลก็มันจะต้องออกมันเรื่องมันแน่ Did you forget to call me Madam just now when you asked your question? Whoa, ๆต้องรออีกสินะ what? There's nothing wrong with being afraid of thunder, even at an older age. Oh, she sounds gosh. sassy. Yeah, and smart too. เราอยากจะเก็บการันตีไว้ให้เรเดน She's fun. หมายถึงไม่ใช่การันตีจริงๆแต่มันก็เป็น I know her เก็บพิตตี้ design ไว้อะ is so cool and really อ่า detailed. I love it. So even though she looks super เดี๋ยวรอ young, she's actually น้องอาจจะกลับมาอีกทีใน like, ตู้อนาคตใกล้ where's my ๆ teeth? แต่ตอนนี้ Well, เรายังไม่อยาก she's not กด that old. แต่เติมพรีโมเจมถึงมันจะ Farazan's เพิ่งรีเซ็ตมาก็เถอะ age is probably still nothing compared to Scaramouche. Mm-hmm. But let's call him the Wanderer, Sarah. Please. Okay, you know who I meant. Actually, now that I think about it, yokai can also live a really long time too. That's right. Yeah, no. And speaking of age, isn't the traveler's age also kind of mysterious? That's true. It looks like all of our characters are intriguing. But it's safe to say that Farazan is way older than most people in Teyvat. แก่กว่าคนส่วน Farazan ใหญ่ใน works เทแบ in ต Academia's Haravatat Darshan and has been a hairbod, which roughly means mentor, for over a century. So I bet everyone out there is อยู่ wondering ภาค if เดียวกัน she's กับ also คุณแต้ม some นะ kind of ใช่ไหม creature blessed with long ฮาราวทัศน์ life, you know, like สัญญา Klee. ศาสตร์ No, she's actually just your regular, typical human being. Oh. Well, maybe not so typical. ไม่ธรรมดาขนาดนั้น 100 years ago, Farazan was an เมื่อ undisputed 100 ปี genius, ก่อน traveling all around Sumeru and solving many puzzles and mysteries. เดินไปทั่วสเม The รุ notes she left behind eventually became the basis of mechanical research for later generations. Whoa, she sounds pretty amazing. เฮ้ย But later, Nah. she accidentally stumbled into some ruins while trying to หลง solve เข้าไปใน puzzles. ยังโบราณสถานแห่งหนึ่ง There, เข้า she encountered some strange phenomenon which stopped พบ her กับ from ปรากฏ aging การณ์ประหลาด and บาง was อย่าง trapped there for nearly 100 ไม่แก่ years. แล้วก็ติดอยู่ใน She นั้นเป็นเวลา eventually เกือบ solved the 100 ปี puzzle and was able to finally return to Sumeru. อุ้ยแต่ตอนนี้ใครปริศนาออกมาได้แล้ว Being trapped in a puzzle for 100 years? Mm-mm. Oh, wait. So that's how she's been hairbod for over a century. Yeah. And even now, she still has the pride of a scholar in her heart and is a very talented person. It's just that after being separated from the world for so long, she's kind of fallen behind the times now. Oh, yeah, I get what you mean. ตอนนี้กลายเป็นคุณ once a proud researcher คุณยาย in ฟาดิซาน field สินะ has become unpopular after 100 years. So is she still completely dedicated? แต่แฟชั่นนั้นดูล้ำหน้ากว่าเพื่อนอยู่นะ And she often tries using her old age as a means of drumming up support for her ideas. However, I think she'd prefer to be complained about for using her seniority rather than garnering sympathy for her experience of being trapped in the ruins. Yeah, sounds like she's quite the character. ตัวตึง All right. Okay, so now that we've covered her backstory, why don't we take a look at Farazan's abilities in combat? Let's do it. Fight, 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 fight. 100 years have passed, yet there hasn't been any change to those dumb rules at the Academia. Dare to mess with me? จริงๆก็เป็นคนเฟียสเหมือนกันหรือเปล่า ถ้าลงในแผ่นนี้เป็นคนเฟียสกันหมดเลยเหรอ เข้ากับสตริงเรทสุดๆไปเลย I love all the geometric shapes when she's playing. Did you guys see that? Yes, there's so crazy. much geometry. And I took geometry. It looks so cool. Ah, โอ้ yeah. my god เรากำลังจะโดนคอนวิน Farazan ให้ is กด an animo character. จะได้สคารามูสเอ้ยจะได้บันดาเลอร์มาช่างแม่งมาแล้ว Normal attacks are the usual bow attacks you'd expect from a bow user, so there's not อาจจะ too รู much เล to ทก็ได้ say นะ about that. เออ But her skills คอน are วินอะไรกับตัวเองอยู่ interesting. อยู่เดี๋ยวนี้ Her elemental skill deploys a polyhedron that deals damage to enemies. After using her skill, her next aimed shot will become a special attack that creates a vortex, pulling nearby Vortex. objects and opponents in. Oh, nice. So she can clump enemies together. And there's also another thing about her special charged attack. It will create a vortex effect at its point of impact. And if the attack hits an enemy or ally member, it'll apply a mark and create a vortex after a short มีติด delay. มาร์กด้วย Okay. So it looks like there will be a lot of potential uses for this attack. Travelers will have to experiment with it and see what they come up with. Yeah, I think it'd be amazing to try hitting teammates with the arrow in co-op mode. มันดี and have them มัน charge เหมือนส into กิล the ธนู enemies to PP group เลย them อะ all together. ร่วม I'll ม have อน to ได้ see who wants to try that ใน with การ me. ยิงปก After ติ unlocking the talent หรือว่า Impetuous ชาร์จได้แค่ Flow, แต่อัน the นี้ time ต้องชาร์จ required for เพื่อร fully วบ charging Faruzan's next shot will be reduced, and the arrow will reduce the target enemy's animo resistance. โอ้ In her elemental burst, she deploys a dazzling polyhedron and releases a whirlwind pulse.
Throughout its duration, the dazzling polyhedron will continuously move along a triangular path. อ๋อ Once จะ it เคลื่อนที่เป็น reaches สามเหลี่ยม each corner of that triangular path, it will unleash one more whirlwind pulse. จะปล่อยWhirlwind The Pulse minute she's here, the next she's probably gone for 100 years. เล่นมุกอะไรเนี่ยอีโต้ Even Sino's jokes are funnier than that. It was pretty All funny. right. Anyway, let's hear what effects these whirlwind pulses have. Sure. When the whirlwind pulse hits opponents, it will decrease their animo resistance. It เนี่ย will ล also ดต้านทาน apply ท่านลม an หลง animo damage buff effect to all nearby party members when it's unleashed. มอบเอฟเฟกต์โบนัสความเสียหายท่านลมให้ด้วย Note that the effective range of this buff is quite large, and it's not just within the whirlwind pulse itself, so there's no need to go chasing the polyhedron. อ๋อโอเคปะไม่มีขอบเขต After unlocking her talent, Lost Wisdom of the Seven Caverns, when a team member uses normal, charged, or plunging attacks, elemental skills, or elemental bursts to deal animo damage to an enemy, the damage will increase based on Farazan's base attack. This effect can อุ้ย only เบ be สตาม triggered โจม once ตีพื้น for ฐาน a ด้วย certain duration of time. Oh, so it seems she'll be a solid support. Yeah. Totally. And as a researcher of mechanics and puzzles, Farazan has Tom taken Light it upon of- herself Tom to Light of explore Part. many ruins, with her travels taking her all across Sumeru. Her exploration talent reflects this, and she gains more rewards when dispatched on a Sumeru อุ้ยพรสวรรค์เหมือนของไซโนเลย expedition นี่ for 20 hours. I'm sure no other mentor in her avatar has 100 years of experience in solving. Oh my god อยากได้ It's pretty hard. ยิ่งมาก็ยิ่งอยากได้ So, the big question is, when can travelers expect to get these new characters? That is a good question. Let's talk about the upcoming event wishes. The In the early upcoming- part of version 3.3, the Wanderer and Arataki Ito will be available เนี่ via ย their own event ไปกด wishes. อีโต้ด้วยไม่ได้ Farazan will also be making her debut เทียบ in อี these โต้ event กับ wishes. มันได้แล้วรู้สึก In the later part of version 3.3, we'll be เล่น seeing มันได้ rerun ง่ายกว่า event wishes for both the Raiden Shogun บิน and ได้ล่ะ Misato Ayato. And last but ไอ not เดน least, โชโกะ the new 5-star catalyst, Tule Tula's Remembrance, will be appearing in a สื่อ new เวท weapon เมือง event ทูเล list. ทูล่า And that's not all. In version 3.3, 2 brand new artifact series will become available. So travelers should be sure to check out the corresponding domain. Woo! More โด artifacts! เมน All right. I hope travelers will have fun experimenting and อันนี้ trying โม new ดาเมจโบนัส combinations with บวก these. 15 Yeah. Okay, we've already talked about a ton of new เขาไม่ได้ content, สปีด so หรอ why don't we take a quick เรามี break แคป with เรียกอะไร another กัน redemption สปีด code? เนี่ย Sounds good. Roll out the code. Woohoo! อีกเซตหนึ่งเป็นเซตปก Elemental Mastery เหรอ ยังไงก็ต้องรออีกที หาว แต่นี่น่าจะเป็นอาร์ตตัวนี้จะเป็น UI ของอีเวนท์ที่จะมาถึงแน่ ๆ เลย Welcome back to the version จริงด้วย 3.3 special program. Okay, Patrick, what do we have next? So เดี๋ยวจะเห็น next, ภาพ we'll be ตัวเคลื่อนไหว covering นี่อยู่ใน the เกมอีกทีหนึ่ง upcoming events for the new version. อากิสึ That's คิ right. โม We've ดา already เม mentioned the ชิ Test of Courage event, and I'm sure plenty of you were wondering about that, so let's start there. Aha! You must be here to participate in the test of courage. I can already see a dark aura surrounding the two of you. If you carelessly go running into the event, all it'll take is one. รู้สึกว่าเสียงภาคของภาษาญี่ปุ่นอะ will swallow น่า you กลัว up. กว่า Some strange and unusual things may occur along the way. If you ever feel you can't handle it, you may withdraw from the event at any time. This is your last chance. I'll count it down. 3, 2, 1. Welcome to the test of courage. Enter at your own risk. Your own risk. That was pretty interesting. At your own risk Yeah, I mean, it is a test of courage, so I'm sure there'll be some scary stuff going on there. I ain't scared.
Anyway, to successfully clear เดี๋ยวเราต้องไปเปลี่ยนชื่อไลน์ใหม่ด้วยเนี่ย a series of little tests. ไม่มีไลน์ภา What's ษาจีนละ this? Tests, you say? Yes, that's right. Word has it that if you walk around the test of courage, you might find yourself encountering a special sort of game. We've already got the rules down, so I'll do a quick introduction. Basically, travelers will have to control a bouncing bar to bounce a ball and use skill ball effects to break as many bricks as possible. Okay, I'm liking this one. Seems pretty straightforward. During the game, travelers will be able to trigger elemental reactions to break bricks more effectively. Nice! It even has elemental reactions. Yeah, we can control the character to move the bar. When the character we're using is either pyro, hydro, cryo, or electro, the corresponding element will be applied to the bar. By switching characters, you can change the element of the bar. Okay, all the pieces are falling in place now. The bar can infuse a certain element, and the blocks also have their own element. So causing a skill ball of one element to hit blocks of different elements will trigger elemental reactions. There, how'd I do? Yep, you nailed it. The bar will add the element corresponding to your character. Besides triggering reactions the way you just mentioned, if a skill ball is already infused by an element and it hits the bar, it will also trigger a reaction, causing the skill ball to have some additional effects. When preparing your team, you can equip modifiers to receive various buff effects, which will help you successfully clear the challenge. Oh, nice. Also, when there are less than a certain amount of bricks on the board, and the ball lands another hit, the bar will unleash fireworks. Whoa, cool. Yeah. Travelers can utilize this effect to break some bricks that would normally be difficult to hit directly. It's like a bonus attack. อันนี้สนุก So, travelers will need to select characters of the right elements, equip the appropriate modifiers, and use different elemental reactions to break bricks and score more points. And then travelers will be able to use their points to exchange for rewards in the event shop, correct? That's right. Also, travelers will have the option of teaming up and playing the event together in co-op mode. Oh, looks like a lot of fun. Yeah, super โคออป fun. ดูสนุกอะ Yeah, in addition to this minigame, the Test of Courage storyline will also contain more challenges. Travelers will even have a chance to meet with some good friends again, so be sure to check out this new event. Alright, let's move on to our next event. คือถ้า Okay, ดาบมัน so กลาง next ร่ม up, ได้ we have a race มันจะเท่มากเลย event across แต่ไม่ได้ the หรอกเป็นดาบ wilderness. ของแจกอีเว Your นต์ objective, collecting balloons. Woo! I don't know, seems like the Wanderer's abilities might come in real handy here. I know, right? มีการขิงสกิล in ตัวเอง this ด้วย event, each stage will have wilderness balloons scattered all around. Travelers will need to find as many wilderness balloons as possible within the time limit to earn increasingly better rewards. So during the challenge, travelers will be able to utilize their character's skills and talents. So it'll be important to assemble the right team depending on the traits and terrain of the challenge area. Oh, interesting. เดี๋ยวส่งเซียวไป Travelers can also use something called the Wilderness Compass to obtain various buffs, which include enhanced jumping capabilities, increased movement speed, or unlimited stamina, etc. Ooh, cool. However, you can only claim one buff during each challenge. You must consume blessed energy to use the compass Hello. and gain the selected buff. You may charge the compass up by finding wilderness balloons or interacting with blessed energy in the challenge. Or you can always wait for the compass to passively charge over time. Yo, this event looks pretty crazy. It's almost like watching parkour. Yeah, there are two different kinds of wilderness balloons in these challenges. The first is harvest balloons, which will increase the overall progress of your search for wilderness balloons. The other kind is sonar balloons, which will cause several harvest balloons to appear around you for a set amount of time. That's awesome. So ต้น there ของ will วิน be บลูมก็ 5 มีใช่ไหมอี stages เวนต์ available for this event, ไอ้ and เก็บลูกโป่ง travelers เนี่ย will need to consider the conditions and terrain of each stage แต่นั้นเป็น to come up with the โรย best ตัว way เก็บ to complete ลูกโป่ง it. Also, ไม่ใช่เก็บลูก travelers โป่ง will ดิเป็น team up เก็บ in co-op mode for เก็บอะไรสักอย่าง Ooh, more chances to เก็บ play ก้อนเหมือนกัน together. I love it. Yeah, same. แล้วเนี่ยได้ไปแมป Okay, ใหม่ let's move on to our next event. Everyone's favorite game of hide and seek is back with the Wind Trace event. And of course, this is going to be another co-op event, and I for one am super excited for it. There's nothing like a good Wind co-op. Trace. Many of you might already be familiar with this event by now, but there have been a few changes. Let me introduce what travelers can expect to see this time around. We can probably skip some of the basics this time. You know, players either hide or seek. And then... Okay, wait a second. There actually might be some new travelers out there who've never seen this event before. So why don't you start with some of the basics?
Right, good point. Basic. Let's start at the beginning then. This is a game with a long history in Mondstadt. Travelers will be split into two different sides. The rebels แต่รอบนี้ต่างไปจากรอบอื่นตรงที่เราเป็น2 ต่อ 2ละแต่ก่อนจะเป็นหาคนหนึ่งอีก3 คนก็จะไปซ่อน Okay, that's straightforward enough. แบบนี้ก็เป็นเกม So, เชนจริงหมด what นะ else you got for us? ตื่นเต้นอีกรอบ Some เนี่ย travelers may remember อีก playing คนหนึงไป as ตามจับ rebels อีกคนหนึงไปแล้ว a กัน lot อีกคนหนึง early ก็ in the game. ได้อีกคนหนึง Once ให้เจอ that would happen, all you could do was spectate and watch the rest as the others continue playing. But this time around, once you're caught, you'll still be able to participate in the match even in observer mode. แต่จริงๆคนที่โดนจับได้รอบนี้มีข้อพิเศษ Pretty คื cool. อ Once you're in observer mode, you can't be seen by other players and will ยัง receive ไอ้นี่ illusory ช่วย beacons. ใช้สกิลได้อยู่ใช้สกิล This ก่อกวนได้อยู่ skill will allow you to place a random beacon to confuse the hunter. If your beacon successfully tricks the hunter and is destroyed, then the hunter will suffer an obscured vision effect. So, even after you've been captured, you can be like a little ghost, trying to help your teammates by disrupting the hunter. Yeah. That's pretty fun. And at least you won't have to sit there and just watch the rest of the match anymore. Exactly, but what does the hunter get this time? I mean, we gotta keep it fair. Some new windward arts have been added for both the hunter and the อยากดู rebel. สกิลใหม่มีอะไร The บ้างเอ่ย hunter will now be able to use the hunter's net. อ๋อ This net can be thrown and will อันนี้สกิลใหม่ remove any rebel disguises เป็น within hunter its net range, and will notify the hunter that a rebel was detected. If a beacon is caught, จะ in ทำ the ให้หลุด net, จากสถา it นะ will be ซ่อนตัว destroyed, ใช่ไหม and the hunter will not suffer from obscured vision. Nice. ถ้าใช้กับของ I guess if ที่ you love playing เป็นกับ hunter, ดัก you'll ก็ probably love this. จะไม่โดน Oh เอฟ yeah, เฟกต์ you definitely should. The skill rebels used in previous versions of the game to place beacons can now only be used by players in observer mode. However, the rebels will be able to use an all-new concealing beacon ส่วน skill. ฝั่งคนที่ซ่อนจะมี This skill will allow you concealing to deploy a beacon for a set beacon duration and remain invisible while you're around that beacon. All players, including your rebel teammates, will be unable to see you while you're invisible. If the concealing beacon is destroyed by the hunter, then the hunter will have their vision obscured for a short time. อ๋อ โดนทำลายได้ แต่ถ้าทำลายจะโดน Yeah, so even if you end up being captured by the hunter at the โด start น of the ได้นี่ game, ปิดบังตา you'll แล้ว still be able to participate and assist your teammates. And did I mention primo gems and other rewards? The good stuff. So be sure to check it out. Oh, that's awesome. Seriously, I can't wait to play with friends. Okay, our next event is a combat-based event. Time for some combat! Whoop, whoop. In a forbidden place warded by dust and sand, mysterious foes have assembled lines of แต่จ fortifications ริงๆอีเวนต์ดันเจี้ยน to เนี่ยไม่มีอะไร stop มากนอก your จาก coming. ส่งเราไปทดสอบตัวละคร That's right, a new edition of Misty Dungeon will arrive เป็ in นแชท version ตัวละครดันเจี้ยนหมดเลย 3.3. Stoked. Sweet. But this time around, there will be a total of 7 trials with different themes awaiting you in the Misty Dungeon. Each has a different ley line disorder, and travelers will have to adjust their teams according to the disorder's อ๋อ effects ใช่ตัวละครเราได้ and นี่ the นะ distribution of enemies. There will also be trial characters for you to select from as well. After Okay. entering the domain, travelers will need to go and complete 3 challenges to collect ancient runes. After collecting power from 3 ancient runes, เพราะตอน we ของ can Misty power up the Dungeon รอบก่อน control คือ array and proceed to เขา the จะ final บังคับเลย challenge. ใช่ไหมว่า Also, จะต้องใช้ตัวละคร throughout the ทดสอบ trial, แต่ว่ารอบนี้ additional benediction mechanisms and อ challenges นุญาตให้ will เราเอาตัว appear. อื่นไปได้ Travelers may choose to interact with these to increase the ley line disorder's effects or revive and heal your team. You know, if it were up to me, I'd say just go for all the challenges. I know, but travelers should keep in mind that the challenge objective for each trial might be different. So be sure to check the objective and aim for that while proceeding. In terms of rewards, travelers can look forward to winning primo gems and other various prizes. Yes. Ooh, I like prizes. And last but not least, version 3.3 will also have และมี leyline Leyline Overflow overflow events. Travelers ที่เรา can ลื look มพูดถึง forward ไป to เมื่อไร saving ก่อนใช่ไหม their resin and earning Leyline more mora Overflow and experience books. Nice. ใคร That's คัน awesome. คันสมุด That ก็ would be great for all the อีเวนต์ travelers นี้ช่วย out ได้ there still leveling up all their new แล้วก็ characters. ช่วยฟาร์มอันนี้ด้วย And even if you achievement don't need those เก็บหลาย resources now, it's always good to stock ได้ up ดี and have more on hand. Am I right? Yeah. So, travelers looking to upgrade their characters won't want to miss this. Yeah, I mean, this is all good stuff. In addition to the new version's limited time events, Yum. version 3.3 will also be adding a new permanent game mode called Genius Invocation TCG. เกมกล7อัจฉริยะ But before we get into that, Trading card let's game, take another quick Genius break Invocation. and enjoy a redemption code. Heck Yay! Slap that code on the screen.
อยากรู้จังเรามีดิฟมาร์เก็ตติ้งปล่อยภาพ ตัวละครแพทถัดไปยังใช่ไหมยังไม่ดริฟ แต่น่าจะไอ้นี่ใกล้ๆวันขึ้นแพทน่าจะมีแอบสปอยก่อนแพทเข้าก่อนตู้เข้า ว่าตัวที่จะมาในแพทถัดไปจะเป็นใครมั่งแต่เราไม่เข้าใจว่าทำไมต้องไปจัดที่มุนสตัด Welcome back, everyone. ทำไมเราไม่จัดอยู่ที่มันดังแบบซูเมรุหรือที่มันกำเนิดอย่างเช่นอินาซึมะเราไม่เข้าใจ So next, we'll introduce this card game that's been taking Tibet by storm. In the version 3.1 special program, we already revealed that Genius Invocation TCG will be a หรือ card เพื่อ game where ว่า we มัน can จะได้ challenge เล่นได้ various ตั้งแต่ characters and NPCs ผู้เล่น or ใหม่ๆหรอ battle against your friends. But there is actually a legend behind this game. มีตำนานซ่อน It อยู่ is เบื้องหลัง said เก that ม a นี้ด้วย young guy in Sumeru found an ancient casket of tomes in the attic. He กล่อง opened ศักดิ์สิท it ธิ์ and discovered that the soul of an มีวิญญาณ ancient ของผู้เล่น TCG โบราณ player อย่าง called รา the ชาแห่ง Crocodile จระเข้ King had been captured inside. What a name. It turns out that the Crocodile King was King Deshret's viceroy, who battled an opponent named the Ibis King. During the match, the Crocodile King fell prey to his opponent's scheme and was sealed away in the casket of tomes. Ouch, game. เราอยากรู้ว่ายูกิโอ After being ภาคเล็ก unexpectedly released by the kid, the Crocodile King possesses him นั่น and ไง helps him to gradually climb the ranks, มันได้ becoming อินสปิเรชัน a มาจากเรื่องนั้นใช่ไหม legendary TCG player. Nice. Hang on, is it just me, or does that kind of sound like the plot to a light? เรื่องอะไรโนเวลเหรอ You're right. It turns out that Yai Publishing House is about to release a hit light novel series based on Genius Invocation TCG. Okay, now this is starting to sound like a plot for Yai Publishing House. Maybe. But anyway, that's the legend on how Genius Invocation TCG came to be. Though it's probably just a story they came up with for marketing the game. So while you were telling us about the story, I was จริงๆ over here ยูกิโอก็เป็น researching แบบนั้นห the รือเปล่า rules to the game. แต่จริงๆตอนแรกเป็นมา Genius จาก Invocation TCG is มัง a งะ game กับ where you use a อนิเมะ constructed เฉยๆ deck ใช่ไหม of cards to ในตอน duel หนึ่งที่มัน against มี an เล่นการ์ดเกม opponent. แต่บังเอิญมันดัง The objective ก็เลยได้เป็นภาค is ต่อ to แล้วมาขาย defeat เป็น all of การ์ด your เกมต่อ opponent's character cards. That's right. Also, there are many features and mechanics in the game that resonate with Genshin Impact's gameplay, so it shouldn't be too hard for players to get the hang of. Right, I even saw some elemental reactions in the gameplay. Yup, a constructed deck must contain character cards. And as you might expect, these character cards have a normal attack, an elemental skill, and an elemental burst. So when a character card deals elemental damage to an enemy, it will cause them to be affected by that element. ติดธา Then ตุ you can switchการผ to ส a มธาตุ character card of a different element and use their abilities to trigger an elemental reaction. Wait, did you guys notice that there are even monster character cards? Can we even make a deck of, like, just the monsters from the game? You're really getting into this, Max. Heck yeah, I am! I like card games! Who doesn't? So in Genius Invocation TCG, all actions require you to spend elemental dice. Each round, both you and your opponent will roll 8 elemental dice. Each of these elemental dice can have any one of 8 elemental attributes. Hold on, but there's only 7 elements in the world of Tibet. You're right. So in addition to the 7 standard ธาตุสารพัด elements, ประโยชน์ there's also one called the Omni element. ธาตุอเนกประสงค์จริง Dice ด้วย required for a character card to perform an action correspond to the character's element. So, for example, a Pyro character like D-Luke needs either Pyro or Omni elemental dice to perform an action. Clear now? Yep, crystal clear. Also, elemental dice can be used to switch characters or play a variety of other cards, such as equipment cards, event cards, and support cards. All these cards create the potential for a variety of strategies. Right. While playing Genius Invocation TCG, travelers can earn player experience, which will increase your player level. As your level level. increases,
you'll be able to challenge สามารถ more ท้าทาย characters กับตัว and ละครและ NPC NPCs. ได้เยอะขึ้น By completing challenges, you may earn lucky coins, new cards, or ได้เหรียญ other นำโชค rewards. การ์ดใบใหม่ Lucky coins can be exchanged in the event shop for cards, or can even unlock dynamic skins for certain cards. Dynamic skins? skin. Those are cards that have moving illustrations, right? That's right. All character cards can unlock อ๋อ a การ์ดตัวละคร dynamic ทุกตัว skin. สามารถปลด After Dynamic unlocking ได้ that, there'll even be a cool bonus animation whenever you cast that character's elemental burst. Cool. And if you're confident in your TCG skills, you can also invite a friend to duel. After reaching a high enough player level, you'll even unlock a matchmaking mode. So be sure to give it a try. Travelers should note that playing อันนี้จะเป็น against your PvP friends or other travelers won't count towards any leaderboards or provide any rewards. So you can relax. It's all just for fun. ไม่มี ranking Okay, that's everything we have for Genius Invocation TCG, and that brings us to the end of today's special program. Oh. So, what did you think? Why does it have to be โอเค เดี๋ยวเราจะรอเล่น so much that TCG this แบบ version has to จริง offer. I can't even take it all in. ๆไม่ได้จับมันมานานมากแล้ว Super stoked to be. เกมที่นี่แล้วเหรอเป็นคนที่พาเรากลับ I ไปเล่นอะไร think เก่า I just gained some Kuguryoku points just doing this whole thing. So. ๆจิ๊กซอว์ก็ได้กลับไปเล่น The new characters look cool. I know. What about การ์ดเกม Scarmush ก็ต้องกลับไปเล่น Like that's insane. I know, that's awesome. That's super dope. That's awesome. And I cannot That's wait super dope. to play in some of these events and mini games. I'm super excited. ยู This was so fun. I'm really glad that we got to do the special program together. I'm so happy I got to come back for another special program. This is my third time being on one of these, and I can't wait for number 4. I'm counting. I'm so happy. This is my first one, so thank you for having me. Doesn't it feel good? Yes. Doesn't I it feel good to honored feel be here. special? Seriously, I'm. Do you feel special? I really do. Thank you. Well, I think this is the end of our special program. So I hope everyone enjoyed it, and we'll Enjoy see it. you in game. Okay, bye. Bye. Bye, everyone. See you later. วันนี้ทุกคน จบแล้วโอเค ประมาณนี้ แล้วลงไลฟ์เลยเหรอ ก็น่าจะลงเลยโอเคเดี๋ยว ขอแวะดู PV 4 ภาษาก่อนแล้วกัน ดู4 ภาษาเลยเหรอ4 ภาษาเลยแล้วกัน อีกรอบหนึ่ง A friendly word of advice. Test of courage events tend to give rise to a variety of strange อันนี้เป็นเสียงนักพากย์อายาโตะนะ stories. So please, be sure to exercise caution. Caution How was that? Were you scared? จริงๆ เมื่อช่วงเย็นเราดูของญี่ปุ่นกับอังกฤษไปแล้วรอบนึง Who goes there? So, is there really a ghost around here? Why this time I have a feeling that it's scary. โยมยะ อีกคนหนึ่งเหรอ Are you talking to me? Jester, I have แต่ completed ดู the เหมือน task. แพทนี้เรื่องจะโฟกัสไปทาง From this day อินาซึ forth, มะซูเมรุ Balladeer and Kabukimono ส่วนอีเวนต์ก็มีโฟกัสไปทาง will มุชิ cease ตะ to exist. ลีเย่ช่วงนี้กำลังเงียบ Did ๆอ you ยู่ really think you would be able to see through my plan? Dottore. Dottore! In that case, I'll take some time for myself now. Squall and Fury! You dare to gaze upon me? Dare to mess with me? ชอบดีไซน์ชอบดีไซน์ฟาริซามาก Too late for regret. Have fun with this gift. Scaramouche. The mere fact of your utility ถ้า does เมือง not เขาเรียกเรา make ขนาด you นี้เรายังจะ indestructible. ตุนชะตากรรมไม่กดต่อได้หรอ ไม่รู้อาจจะรูเลตก็ได้คิดมาก ถ้ารูเลตก็ดีนะ จะได้เก็บการันตีไว้ให้ได้เด่นเอาไม่ดูแต่เดี๋ยวรอตู้เข้าก่อนละกัน ลังเลอะ
อยากได้พาริซานมากๆแบบมากๆวินี่ไงเล่นแบบโคออฟสนุกดีนะเดี๋ยวคุณจะได้มีไลฟ์โคออฟแน่ๆเลยมีหน้าพิซซ่าเมดด้วย แต่เดี๋ยวประชาสัมพันธ์นิดนึงแล้วกันเดี๋ยวอังคารหน้าเรามันถือว่าเป็นสปอยล์ไม่สปอยล์หรอก จริงๆนะแน็กก็เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวน้องนี่ก็น่าจะบอกแล้วเหมือนกันเราจะมีอีเวนต์โคออฟของ Hypostasis Symphony เดี๋ยวไปตีลูกบาศก์ด้วยกัน มาดูกันว่าจะรอดทั้งพี่ทั้งน้องไหม อุ้ยแต่แพนหน้าอีเวนต์โคออฟเยอะดีนะเนี่ยมีทั้งเทรดดิ้งการ์ดเกมแล้วก็มีทั้งซ่อนหามีไอ้นั่นด้วยแท่นสไลด์เลื่อนน่ารักดีอะแต่เดี๋ยวตั้งตารอดูเลยเทรดดิ้งการ์ดเกม เราน่าจะปลดของเซียวกับดีลุกก่อนแน่ๆไอ้ Dynamic Animation ของตัวการ์ดเดี๋ยวเซตอาร์ติแฟกต์จริงๆเราไม่กล้าให้คำแนะนำชัวร์ๆเดี๋ยวเราไปหาข้อมูลมาอีกทีหนึ่งก่อนแล้วกันว่าเหมาะกับใครยังไงมั่งของเซตใหม่ที่เปลี่ยนมาเป็นอนิมูดาเมจกับไอ้นี่เหรอแบบเซต2 ชิ้นกับชำนาญธาตุอันนี้เป็น PV ญี่ปุ่นเดี๋ยวเราจะไล่ไปถึงจีนแล้วก็เกาหลีจริงๆเรื่องนี้ตอนเย็นเนี่ยไปอยู่ไล่เกาหลี บิลีนะคะไม่ฉันดูแย่แล้วเสียใจที่บิลีเราบินไปแล้วเราจะขอโทษจนกว่าจะจบไลฟ์ขออภัยจริงๆที่ไลฟ์จีนวันนี้บิลีมัน บิลีเราคอมมันงอแงทั้งที่ภาษาจีนเป็นไลฟ์เดียวที่ไรเดนโชกุนมามันจิ๋วหัวそれに歌舞伎者存在なきものとなるお前の時にこの私が仕掛けた罠が見破れるとまさか本気で思っていたのかドットールอันนี้ก็หัวเราะสะใจなら次はプライベートな時間だプライベート時間天へと舞う君ごときが僕を直視する気かわしに手を出すつもりかแต่ถ้าฟังจากตามรอก็คือเราก็คงจะเข้าใจได้แล้วว่าทำไมนักพากย์ของปาดูซานออกมาเป็นทรงนี้น้องแก่แล้วโอเคเดี๋ยวเราไปดูฝั่งของเกาหลีกับจีนกันเราไปทางช่องทางนี้ได้ใช่ไหมใครไลฟ์สตรีมอยู่อย่าเพิ่งนะเมาส์อย่างลื่นโอเคขอฟังจีนก่อนแล้วค่อยไปเกาหลี友情提示每次试胆大会都会流传出一些诡异的传说เสียงของญี่ปุ่นกับจีนก็คือแบบปัด希望你们ตุ๋ยแล้วล่ะ小心ไม่ได้จริงๆพอเล่น2 เกมแล้วแบบแยกออกจากกันยากมาก
ถึงจะเล่นเกนชินมาก่อนก็เถอะแต่เราก็ได้ยินเสียงออโต้มาก่อนอายาโตะแน่我怎么感觉他好像在看着我？你们是在信我的话吗？如此一来，丑角，你交给我的任务就 ๆแต่ 完 แพท 成 นี้ 了。 จะกินทั้งช่วงเดือนธันวาเลยใช่ไหมคริสต์มาสปีนี้ในเกนชินไม่มีอยู่จริง 都像不复存在 จริงๆปกติถ้าเป็นของช่วง 真以为 ช่วงนี้จะต้องเป็นช่วงที่เราจะต้องขึ้นดราก้อนสปายกันใช่ไหมเมื่อปีที่แล้วกับปีก่อนปีแรกคือขึ้นดราก้อนสปายแล้วก็ปีต่อมาก็ยังอยู่ดราก้อนสปายอยู่那么接下来是私人时间。 แต่ในภาคจริงก็คือคุณยังเป็นคนเดียวกับของเอเธอร์อยู่ในภาคจีนคนที่ภาคเอเธอร์กับคนที่ภาคสคารามุสหรือวันเดอร์คนเดียวกันคุณริวินอ๋อนี่เสียงจีนเหรอ口回也晚了，少年拿去玩吧。斯卡拉姆奇，你很有用，可那并不意味着你能不灭。 โอเคอันนี้เป็นของฝั่งจีนแล้วก็สุดท้ายเราจะไปจบของฝั่งเกาหลี สตาร์เดลเหรอเป็นเรื่องของปีหน้า 조언 하나 하자면 담력 시험이 열릴 때면 언제나 이상한 전설이 떠돌기 마련입니다. แต่นักพากย์เกาหลีกี่คนก็คือถึงเราจะไม่ได้เล่นเสียงเกาหลีหมายถึงได้เล่นน้อยไม่ได้เลยแหละเล่นน้อยกว่าภาษาอื่นด้วยแต่เสียงนักพากย์เกาหลีคือทุกตัวละครน่าจะเป็นโอป้ายังปฏิเสธไม่ได้ตัวละครผู้ชายส่วนใหญ่ก็คือจะเด็กหรือผู้ใหญ่ตัวแค่ไหนก็คือแทบจะกลายเป็นโอป้ากันหมดเลยมีแค่บางคนที่แบบมีใครบ้างไม่ใช่ผู้หญิงมาของฝั่งผู้ชายเกาหลีเป็นตี้เหรอกับออโต้กับโกโร่มั้ย 오늘부로 스카라무슈 혹은 가부키모노란 이름은 사라질 거니까. แต่ดีนะแต่ว่าถ้าเทียบกับ3ภาษาที่ไอเนี่ยได้รับความนิยมมากก็แอบสงสารแต่ว่าก็ยังภาคดีอยู่ 그럼 지금부터는 개인 시간이야. 분노의 바람. วิชั่นเมืองไม้นี่เป็นเหมือนลูกแก้วเลยเหรอ 감히 나랑 눈을 마주쳐. แต่ว่าจะเมืองไหนก็เป็นถ้าจะเป็นลูกแก้วหมดเลยนี่หว่าเราต้องลบภาพวิชั่นที่ทุกคนเอามาทำขายกันใช่ไหมเพราะมันจะไม่ใช่ลูกแก้วจริงๆก็จะเป็นกรอบประกบ2 ด้านสการาบุโชไปเดี๋ยวนะเวอร์ชันนี้ภาษาไทยเขาชื่ออะไรกันนะเพื่อความแน่ใจเราลองดูอีกทีสิเพื่อความแน่ใจเราลองดูอีกทีall sent here all existent void อันนี้คือของภาษาชื่อภาษาอังกฤษนะแต่ของภาษาไทยครับโคตรล้ำสลายยตนารู้แจ้งสรรพสิ่งล้วนสุญญตาก็คือต้องแปลไทยเป็นไทยอีกรอบหนึ่งอะล้ำเกิน
งั้นเดี๋ยววันนี้ก็น่าจะจบประมาณนี้ปะฝันดีราตรีสวัสดิ์ด้วยทุกคนบ๊ายบายปิดไลฟ์ตรงไหนตรงนี้เหรออย่าเปิดซ้อนกันสิอันนี้ไม่ต้องเปิดแล้วมันจบไม่ใช่แล้วไปละเด้อมาปุยอยากเล่นเทรดดิ้งการ์ดเกมเหรอ ดีจังแต่วันนี้จริงๆขอไปหลายๆอย่างที่มัน ขาดตุกบกพร่องแบบยาฮูขอบคุณทุกคนมากครับยำ